Aji tu ekdam king size laga etu bisna fitting kuribole ase. Program thaka manu pura jama kurina ase. Tai la hat te ase etu. Pura hoi jaise. Etu mattress khuli dibo dia. Etu almirah, dressing table, bisna, etu almirah toh five door la ase. Sabi sabo, pura drawer khan fitting uthise. Fan khan ase. Yate etha ase. Pura bini ase. Tara saman khan toh sob yate ase. Darwaja ase. Utu ase, utu ase. Time bishi lobole ase. Bap re bap. Etu nahobo pare. Aru etu bi dressing table ase. Back stand. Bisna toh hoi jaise. 50% kobo na, 20% kobo na, 30% kobo na. Hoi jaise, bishi dangor ase etu. Aru expensive almirah ase, five door. One, two, three, four, five, five door. Five door. Etu dressing table etu bi fit kuribole ase. Aya, the biggest one. Come on. Come on, man. 70% हो चुका है। अभी 30% रिमेनिंग है। कभी कभी ऐसा होता है ना, इसको दरवाजा कब्जा लगा दे रहा है। अभी तो होने वाला है, इसको बंद करवा देगा। कभी कभी ऐसा होता है ना। हाँ, मामा। Mai bi khoi almirah. Aro etu almirah toh hoi jaise. Dressing mirror fitting kuribole ase. Pura khotom hoise etu. Etia etu wala shuru kuribo. Dressing table ase. Etu bi khotom hobole ase, dressing mirror ase. Etu bulb la system te ase, light join kuribo paribo. Ketia makeup kuribo, light bi join kuribo paribo, light connection ase. Tate mirror ahibo, darwaja. Yate bi ekta box lagai ahibo, niche te drawer ahibo. Thik ase, khotom kuri dibo dia. Pura fitting khotom hoise, etia toh light bi ahise, kun rokhibo paribo. Etia toh sundur nohoa hoi, aina te sabo. Dressing table. Program nathaka manu sai kuribo. Etu bisna bi fitting hoise.